ing pamamasada, ing mamasadang jeep, nakadali katuan, ding pasayeros mo, pati batangongan, kayang darning sakin, ketang mamaniwan, ing metong mong bitis, juneking putputan, potang magbiyayin ining mamasado, ing kapanintunan, pag-umpisa na na, nung nasa pagnongan, detang luklukano, as neking kaswelo, ing driver kanito, potang kayi naman, ala kaking champion, di takla muwabe, detang asakero, mabayat pagniyan, miswertyan kang gusto, ingkaplatan ka pa, karetang dogmano. Swerting pasado, bayo magtupamo, ing mayabiyong na ka, lalong-lalo na nung ating manalkilo, boundary kang misis, piuning mirang tatlo, minsan ting pasado, mabusik na kaman, iti malalyari, iwasan, minsan tingkang sakit, kerya mo nga tutang, otang mamaya diya, duwang may limang dalang, tingaliwan naman, imakahay blood low, murida mabilis, nung mamaglagwano, tingaliwan naman, lalo na rin matuwa, marurot niyang magiya, Diyos pagkatak na lang, hindi mamasada, talagang makaniyan, nung atin niyang bayat, atin niyang magyaman, nung atin niyang swerte, niyang kamalasan, mayang at mabayat, iyang kapanintunan, pero panwalan po, alos na ring driver, nakalang matilos, ang popang sweet lover, aniya ating driver, malas kong napansin, ing kayang manukli, ing kayang commander, Jenike pupusan, ing kanakong kanto, ing kantang gewaku, taring mamasado, mengari mo wali, ing metong makina, ing padang kepamu, bayang ipay nawo. Sorry, anda kayo. Anyang panana kong ex parang lito namin. Hinggang katamang gobernur kiniging Pampanga. Yang panana kong ex parang lito namin. Yan ang pinikulang tatlong baraha. Hinggang papel ko pa rin, pinitinda kong magatuwag. Nakara ko kapagman sabing kipir simpal. Masakit, magilat ko, era ko surat. Kutume namin. Ewanang lito lapit, meron siya anak, bakang manakitan nga na paguyod sa aming kabayo. Kaya paguyod na akong kabayo, 5 dala na pesos. Uneng, malaki ay kabayo,
in kamay ang ginuit. Na ako naman may nakita. O nga nang lito lapit. Last chance ka na. Kanta mo niya yung tatlong barak.
buhat sa ating tagatangkilik. Kayo po ba'y may karamdaman?